بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Mes chers élèves, راح اليوم نقدموا درس جديد في اللغة الفرنسية السنة الخامسة ابتدائي، هو الفهم الشفوي Production orale, la page 35 et 36. عنوان الدرس تاع اليوم هو Nous allons au musée. Nous allons au musée. راح نشوفوا لا غرافيور هذه واش راه فيها، وراح نقراو الديالوج تاعو. الدرس هذا الديالوج تاعو تلقوه في اخر الكتاب لا باج 102. راح نبدو على بركة الله. الرجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ان شاء الله لتعم الفائدة ويصل الفيديو هذا ان شاء الله لأكثر عدد من المشتركين او الناس ان شاء الله. Bon, nous allons au musée. J'observe et j'écoute. Regarde le dessin. Le dessin. Regarde le dessin. يعني شوف الرسمة هذه. Puis choisis la bonne réponse. يعني شوف الرسمة ومن بعد اختر الجواب الصحيح. Que regardent les élèves. وش راح يشوفوا الأولاد هنايا؟ وش راح يشوفوا؟ هذه لا ميتريس المعلمة. هذم les élèves. هذم les élèves. Bon, ça, c'est quoi ça? Une école, jardin d'essai, هلا rue Mohamed Belouzdad, musée national des beaux-arts. هذا وش الرسمة وش تمثل؟ حنا يعطونا دو شوا، قالنا لو بلان دو لا كلاس يعني المخطط تاع القسم، وبيان لو بلان دو كارتيي. واش راح نشوفوا حنايا؟ هذا وش يسموه؟ يسموه لو بلان دو كارتيي. إذا الرسمة تاعنا تقول لك لو بلان دو كارتيي، لو بلان دو كارتيي. بون راح نشوفوا دركا نرجعوا للديالوج. راح نشوفوا لا باج 102. راح نقرأوا الحوار تاعنا الدرس هذا ونجيب على الأسئلة إن شاء الله، وإن شاء الله نفهموا مع بعضنا. بون ديالوج هذايا نصو في الصفحة لا باج 102 ونص الآخر تلقوه في لا باج 103. بون نبدو نقراو. Nous allons au musée. راح نروحوا لوين؟ الموزي. الموزي هو المتحف. بون نبداو. La maîtresse, les enfants. Nous allons au musée. يعني الأولاد أي الأطفال راح نروحوا au musée إلى المتحف. Alors, nous préparons ensemble la visite. يعني نحضروا مع بعضنا هذه الزيارة. ياسين. Et quel musée choisissons-nous? واش راح لا musée هنا راح نروحوا له؟ يوسف. Madame, le musée national des beaux-arts n'est pas loin de notre école. يعني المتحف تاع الفنون الجميلة ليس بعيد من المدرسة أو مدرستنا. ياسين. C'est une idée géniale. يعني هذه فكرة رائعة. Bon, Amira, ce musée est en face du jardin ou du grand jardin. يعني المتحف هذا راه مقابل الحديقة الكبيرة grand jardin. Moi, je peux dessiner le plan du quartier. قلت لهم راح نرسم لكم le plan هي المخطط تاع le quartier تاعنا. La maîtresse. Maintenant, الآن. Il faut commencer par faire le programme de la visite. راح نبدأ واش نعملوا programme de la visite. programme للزيارة هذه، la visite هذه. ياسين. Comment fait-on un programme? يعني كيفاه راح نديروا programme؟ La maîtresse. Eh bien, nous devons chercher, la brochure du musée. راح نشوفوا المطوية تاع لا musée هذه. Amira. Une brochure. يعني une brochure. Amira مش عارفة واش معناها une brochure. C'est quoi une brochure؟ قلت لها واش هي البروشير؟ La maîtresse. C'est un petit livre pour présenter ce qu'il y a
à l'intérieur du musée. يعني قالت لها هذا شغل كتيب صغير أو كتاب صغير معناه فيه واش كاين داخل الموزي، يعني يبين لك يوضح لك المخطط داخل الموزي واش راه كاين. يوسف et je peux ramener des brochures papa et guide dans le musée. يعني يوسف قال لهم راهو عندي جبت معايا بروشور كتيب هذا أو مطوية بور لأن بابا اي جيد، يعني الأب تاع يوسف هو جيد دون لو musée في المتحف هذا. أميرة je vais poser beaucoup de questions au guide، يعني راح نطرح أسئلة كثيرة للجيد هذا. La maîtresse vous devez écrire toutes les informations pour présenter le musée à vos camarades. يعني قلت لها تكتبي les informations الأخبار اللي كاينة الموجودة. لماذا؟ pour présenter باه تقدمي le musée à vos camarades لا أصدقائك. هذا فيما يخص الحوار هذا. راح نشوفوا توقيع نبدو نبوزو لي كيستيون ونشوفوا واش كاين. راح نشوفوا لي كيستيون. j'écoute et je réponds. قال لك اسمع واجيب. écoute le dialogue puis réponds. سمعنا الديالوج ديجا قريناه الديالوج. راح نشوفوا نفتحوا لي كيستيون هذه نريبوندو على لي كيستيون مع بعضنا. où vont les élèves où vont les élèves وين راحوا لي زيلاف؟ راح نشوفوا لا ريبونس من الحوار. لا كيستيون قال لنا où vont les élèves. بون لا ريبونس نشوفوها هنا في الحوار. les enfants nous allons nous allons au musée. يعني لا ميتريس قالت لهم nous allons اذا وين راحوا لي زيلاف؟ ها où vont les élèves. les élèves vont au musée. les élèves vont au musée. هذه راحوا للمتحف. هذا la réponse تاع la première question. راح نشوفوا deuxième question maintenant. que prépare-t-il que prépare-t-il واش راح يحضروا واش حضروا. السؤال قال لك que prépare-t-il. oui ils préparent ensemble la visite. ils préparent ensemble la visite. إذن que prépare-t-il. il prépare la visite يعني يحضروا الزيارة هذه راح يحضروا للزيارة. بون راح نشوفوا troisième question. par quoi commence-t-il. par quoi commence-t-il. بماذا راح يبدو. في la question قالت لك pourquoi ou par quoi commence-t-il. واش راح لا ميتريس واش قالت لهم لهنا. maintenant il faut commencer par faire le programme de la visite. إذا واش راح يديروا. oui pourquoi il commence il les élèves معهم la maîtresse il commence par faire le programme de la visite. يعني راح يحضروا وشي بروغرام تاع لا فيزيت، يعني واش راح الخطوات اللي راح يديروها في الزياره هذه بروغرام. بون نشوفوا لا كيستيون الاخرى. de ou que doivent-ils chercher. que doivent-ils chercher. راح نرجعوا لو ديالوج ونشوفوا لا ريبونس تاعها من الديالوج. لا كيستيون واش قال لك que doivent-ils chercher. هنايا واش قال لك هنا comment fait-on un programme. eh bien nous devons chercher la brochure du musée. راح نريبوندو على la question. ils doivent chercher la brochure du musée. ils doivent chercher la brochure du musée. هذا فيما يخص les questions تاع la page 35. maintenant on va passer راح نشوفوا la page ou les questions اللي راح يعطيوها لنا في la page 36. bon la page 36
réécoute le dialogue, يعني قاعد تسمع الديالوج puis trouve la bonne réponse. عندنا 3 questions هنا راح نجاوبوا عليها إن شاء الله. Numéro A. Quel musée choisissent-ils؟ يعني شو لا musée اللي راح نختاروه اللي راح يروحوا له. Bon, la musée ou quel musée choisissent-ils؟ وين راح هنايا؟ قال لك يوسف مادام le musée national des beaux-arts. إذا وشو la réponse؟ Ils choisissent, oui, le musée national des beaux-arts. إذا خيروا la musée national المتحف الوطني للفنون الجميلة. Question B. Qu'est-ce qu'une brochure de musée؟ يعني قال لك وش هو البروشير هذا دو musée وش هو؟ راح نفهموه من النص. La question: qu'est-ce qu'une brochure du musée؟ راح نشوفوا هنايا. واش قالت لهم أميرة؟ Une brochure. C'est quoi une brochure؟ La maîtresse répondit: c'est un petit livre pour présenter ce qu'il y a à l'intérieur du musée. يعني شغل كتيب يورينا يوضح لنا واش كاين داخل le musée. Troisième question. Où se trouve le musée؟ Où se trouve le musée؟ أين يوجد الموزي هذا؟ راح نرجعوا للنص ونشوفوا. La réponse يعني الجواب تاع السؤال où se trouve le musée؟ Le musée se trouve وراح هنا alors nous préparons ensemble la visite. Quel musée sont madame le musée national des beaux-arts n'est pas loin de notre école. يعني ليس بعيد من المدرسة تاعنا. والأخرى la maîtresse ou bien Amira, ce musée est en face du grand jardin. إذا la réponse واش راح نقولوا؟ Le musée se trouve, oui, pas loin de notre école est en face du grand jardin. Maintenant, numéro 3. Réécoute encore pour répondre. A. À qui Amira va-t-elle poser des questions؟ يعني أميرة وش راح لمن راح تبوزي لا كيستيون؟ راح تطرح الأسئلة تاعها. راح نشوفوا من النص. Bon, Amira, je vais poser beaucoup de questions au guide. يعني أميرة قلت لهم راح نطرح كثير من الأسئلة إلى من؟ Le guide. إذا à qui Amira va-t-elle poser des questions؟ Elle, عن Amira, elle, oui, elle va poser beaucoup de questions au guide. Elle va poser beaucoup de questions au guide. راح نشوفوا la dernière question. Pourquoi faut-il écrire les informations؟ يعني راح علاش تكتب في الأسئلة écrire الأخبار تاع توثق الأخبار أو اللي راح شافتها وشاهدتها كامل في لو musée. راح نشوفوا. Pourquoi faut-il écrire les informations؟ هنا لا متراش واش قالت لها؟ Bon Amira, je vais poser beaucoup de questions au guide. La maîtresse, vous devez écrire toutes les informations. هنا واش عطانا؟ قال لك pourquoi؟ Pour présenter le musée à vos camarades. يعني من أجل باه présenter le musée المتحف
افو كامارات الى اصدقائها. هذا فيما يخص الدرس تاع الفهم الشفوي، للدرس تاع لاباج 35 36 من الليفر دو ليكتير 5 اني بريمير. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. الرجاء الاشتراك في القناه لمساعدتنا لانتشار القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.